When the sun has set on a Friday night, bringing peace into your home, families will gather all around singing Shabbat, Shalom. Everybody sing Shalom, Shalom. Shalom, Shalom. Is a gift from God to put a smile upon your face. He's got the whole world in his hands, so obey his commands and you will know peace. Shalom, Shalom. Shabbat Shalom, everyone. Rabbi Karen Bender here with my dear friends, Cantor Mike Stein, and of course the wonderful Rabbi of Eisenberg Village, Rabbi Ron Goldberg. And we're so excited to celebrate this special Shabbat with you. You know, it's almost Shabbat, but it's still Purim. And just earlier today, we read the Megillah, we dressed up in funny masks, we shook the grogger to blot out the name of Haman, and we had Homentashen. Hopefully, many of you had a delicious Persian meal last night with a Homentashen as the dessert to remember to celebrate the holiday. You know, this holiday has a lot of frivolity about it. In fact, this costume would not be complete without my clown nose. But I want to tell you something. It's serious and it's frivolous. It's serious in that we're talking about the evil Haman. We're talking about identifying cruelty and evil and naming it and ridding ourselves of it, blotting it out from the world. But we're also celebrating because Purim, like most of the wonderful holidays of our tradition, demonstrates that in the end of the day, good always prevails. And in the end of the day, Esther and Mordechai prevail. And at the end of the Megillah, Mordechai and Esther actually write these rules down about celebrating Purim and remembering the story. And so every single time we celebrate Purim together, even if we're a little bit separate, but still together, we get to remember that Haman is not the one who wins. Evil never wins. Goodness and kindness and love always win. Shabbat is a reminder of that as well, because Shabbat is a day of reflection and goodness and bringing out the best of ourselves. So as we transition from this festival of Purim into the holy day of Shabbat, remember that everything is about love, kindness, and goodness, and that we love you very much and bless you with a Shabbat of peace and joy. Before we continue our service with Cantor Stein's beautiful music, I want to show you an incredible video of an ancient scroll of Esther that was found not too long ago that, believe it or not, is made up of golden letters. Let's take a look, and then we'll continue with Cantor Mike.
הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב, יאללה לי לה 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 לה. הנה מה טוב, הנה מה טוב, יאללה לי לה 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 לה. הנה מה טוב ומה נעים, יאללה לי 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 לה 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 לה. יאללה לי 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 לה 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 לה. יאללה לי לי לה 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 לה. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Shel Shabbat, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav. B'mitzvotav, v'tzivanu lehadlik ner, v'tzivanu lehadlik ner, v'tzivanu lehadlik ner, shel Shabbat. Shalom Aleichem, Malachi Hasharet, Malachi Elyon. Mi Melech, Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon. Mihi Melech, Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni l'shalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon. Mihi Melech, Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem l'shalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon. Mihi Melech, Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. It's our honor to offer you a blessing from the tradition for this Shabbat. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. May Adonai guard and protect you. Yaher Adonai panav elecha v'chuneka. May Adonai be gracious with you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May Adonai face you, and most of all, grant you the blessing of peace. Ken Yiratzon, may be God's blessing. Amen. Speaking of blessings, it's so important for us to make a blessing of healing for each and every one of you. Misha Berach Avotenu Avraham Yitzchak V'Yaakov Imotenu Sarf Karachav Alea.
May the one who blessed our ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah, send your blessing of healing to all members of our community that are in need of healing, all of their loved ones, all of our staff, all of our volunteers, everyone who supports the Jewish home, everyone who lives here, those who visit, that they should have a refuah shlema. And now we're going to have our wonderful Hazzan, Mike Stein, lead us in his refa'enu, his prayer for healing for all of us. Refa'enu Adonai v'nei Rapha. God, only you can bring true healing, and so we pray. Baruch atah Adonai, Rofei Cholei Amo Yisrael. Blessed are you, Shekhinah, who restores our loved ones. Heal our people speedily in our day. V'nomar Amen. Refa'enu Adonai v'nei Rapha. God, only you can bring true healing, and so we pray. Baruch atah Adonai, Rofei Cholei Amo Yisrael. Blessed are you, Shekhinah, who restores our loved ones. Heal our people speedily in our day. And let us say together, Amen. Amen, Chazan, amen. We welcome Shabbat with songs of praise, with songs of joy. We sing them traditionally from the Psalms of David. So Chazan leads us in our introductory Psalms of praise for Shabbat. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Naria, naria letzur yishenu, nekadma fanav v'todah. Naria, naria letzur yishenu, Bizmirot naria lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz.
אור זרוע לצדיק ולישראל לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישראל לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישראל לב שמחה. ולישראל לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישראל לב שמחה. ולישראל לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישראל לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישראל לב שמחה. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. We continue with Lecha Dodi as we greet the Sabbath bride. Lecha Dodi likrat kalai yalalai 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 b'nei Shabbat nekavela. Lecha Dodi likrat kalai yalalai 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 b'nei Shabbat nekavela. Shamor v'zachor v'dibor echad ishmi'anu el hamiuchad. Adonai echad u'shemo echad v'shemu tiferet v'nitila. Lecha Dodi likrat galai yalalai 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 b'nei Shabbat nekavela. Lecha Dodi likrat galai yalalai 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 b'nei Shabbat nekavela. Boi v'shalom ateret bala בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה lecha Dodi likrat kalai yalalai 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 b'nei Shabbat nekavela. Lecha Dodi likrat kalai yalalai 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 b'nei Shabbat nekavela. We now continue with the Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai Hamvorach Leolam Vahed. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vahed. We praise you as a source of all blessing, Adonai, our God and ruler of the universe, who with your word brings on the evening twilight and in your wisdom opens the gates of the dawn sky. In your great understanding, you give order to the cycles of time and vary the seasons, and you establish the courses of the stars in the sky according to your will. You create day and night, rolling away the light before the darkness and the darkness before the light. We praise you as the source of all blessing, Adonai, who brings on the dusk of evening. Baruch atah Adonai Ha'ma'arif
אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, נשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם דגי יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם דגי יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם דגי יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם דגי יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha bechol levavcha v'chol nafshecha ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ושוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. Love Adonai your God with all your heart, with all your soul, and with all your might. And these words which I command you today, take them to heart. Teach them repeatedly to your children, and talk with them when you're at home and when you're away, when you lie down and when you rise up. Bind them as a sign upon your arm, and they'll be a symbol above your eyes. Inscribe them on the doorposts of your homes and upon your gates. We continue with the Mi Chamocha. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות אוסף אלה. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות אוסף אלה. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה אלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות אוסף אלה. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, מיד חזק ממנו. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות אוסף אלה. אוסף אלה, אוסף אלה, ברוך
Baruch atah Adonai, Gal Yisrael. Allow us, Adonai, our God, to sleep peacefully tonight and to awaken again in the morning, our sovereign, to life. Spread over us the sukkah of your peace. Guide us with your good counsel. Save us for the sake of divine honor. Be a shield around us, removing from us every enemy, on all sickness, violence, famine, and sorrow, removing from us all the threats that surround us. Shelter us in the shadow of your wings. For you, God, are our guardian and our rescuer. Indeed, you, God, are a gracious and merciful ruler. Guard our going and our coming, for life and for peace, from this time on and forevermore. Spreading over us the sukkah of your peace, we praise you as the source of all blessing, Adonai, who spread the sukkah of peace over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. Amen. Amen, amen. Spread over us your shelter of peace. Ufros aleinu sukat shlomecha. Ufros aleinu sukat shlomecha. Hey, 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 yalai, lalai, yalai, lalai, yalai, lalai, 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 yalai, lalai, yalai, lalai, yalai, lalai, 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 ufros aleinu sukat shlomecha. We continue with Veshamru, which celebrates Shabbat. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your glory. Na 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 Adonai. Na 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 Sotai Tiftach.
na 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 ufi yagi tehillah tepecha na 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 Adonai Adonai Sfotai tiftach na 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 ufi yagi tehillah We continue now with a few moments for silent reflection and meditation in our own private prayers. Ose shalom bimroma Hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen Ya'aseh shalom Shalom aleinu ve'al kol Yisrael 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 Thank you so much, Cantor Stein. Your music is so beautiful, and we get compliments all the time on what a delight you are for our residents, so thank you. And my dear friends, let's talk about this week's Torah portion. This week's Torah portion is called Tetzaveh. And in this Torah portion, at the very beginning, we have the establishment of the concept of the Ner Tamid, or eternal light. If you've ever been in a synagogue, you know that a synagogue has an ark. Inside the ark, we keep the Torah. The Torah, of course, the 5 books of Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. And above the ark, what makes a synagogue is the Torah inside of the ark, and above the ark, a Ner Tamid, an eternal light. Now, today, we might say an eternal light, so it's a light that never goes out. But think of the intentionality that our ancestors had, that there would be such a concept as an eternal light long before electricity. That meant that people needed to take turns supervising the light, adding just enough wonderful, perfect oil, olive oil to be specific, because they wanted to make sure that it was quality oil, that it wouldn't just flicker out from the wind or the elements or whatever. And so they were concentrating and focused as a community. Never let the light go out. Hey, I'll take a turn, I'll add the oil. You take a turn, you add the oil, but we're never going to let the light go out. And this became a metaphor
for our people. This Torah portion was written long before the prophets said that we as a people need to be a light unto the nations. Not only the Jewish people, any individual person can and should strive to be a light. It's easy to bring darkness to our world. It's easy to be negative and harsh. What's harder is to bring positivity, delight, love, kindness, compliments. Who does this better than anyone? The staff of the Los Angeles Jewish Home. But they do it because of the light that each of you bring. You bring light to us. And so what is the Ner Tamid of the Los Angeles Jewish Home? It's a combination of our wonderful staff and our wonderful residents together illuminating not just the Jewish home, but the world. So that's what's going to be on my mind as we celebrate this Shabbat with the Torah portion, Tetzaveh, the Ner Tamid, the light that never goes out, or also known as the eternal light. We're going to continue our service now with the Aleinu. Cantor Mike Stein. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Now, for all those who have passed away in the last year, and for our loved ones whose yahrzeit come at this time of year, we join together in the Kaddish prayer. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabba. Be'alma divra chirute v'yamlich malchute. Be'chayechon uvyomechon uvchaye dechol beit Yisrael. Ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Yehe shmei Rabba mevorach leolam ulalme almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh. Vitadar, vitale, vitalal, shemei de kudasha, brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiran be'alma v'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. May the source of peace send peace to all who mourn and comfort to all who are bereaved. And we say together, Amen. We have our Kiddush cups and we're ready to make Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו, ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. קיוונו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת.
drink the wine. L'chaim. Chaim. Please join us in the Motzi. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Thank you for being with us on this Shabbat. And we're now going to conclude with Adon Olam. Adon olam asher malach בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא יהיה בתפאר. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה בתפארה, והוא היה והוא הווה בתפארה. בידו אף כדרוכי בעת ישן ועירה, ועם רוחי גבייתי. אדוני לי ולא אירא. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה בתפארה, והוא היה והוא הווה בתפארה. Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. When the sun has set on a Friday night, bringing peace into your home, families will gather all around singing Shabbat Shalom. Everybody sing Shalom. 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 Shalom.